Maya payapak po kaya kayungan. Kambeda po din kaya katampong pasariling kapag nasan kaniting misa. Daraon tala ng po din makatuking intentions. Kapasalamatan da po di Jose Pepe Hison at Chris and Rona Gomez. Para king healing ng Father Lord Christopher Belpan at Conchita Guanzon. Speedy recovery dari Mario Supan at Myra Paras. Kapasalamatan na naman kingaldo ng Kebaytan, Joan Mendoza. Para kinganananggang kapainawan ning kaladwa dari Domingo Senior, Mariber, Carmen, Soledad, Fernando, Bienvenido, Bernardo, Ferdinand, Emiliano Senior, Valeriana, Cesar, Rosario, Francisco, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Makiabeta ang puking dalita pamuklat.
Pilagin ng ipampo ng anak, ang po ng Banal na Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya ka antimurin. ayapayabak kay kaingan po, Maya payabak po. at umpisa ng opisina, obra, kareng regular pong magobra, niya pangadita mo yung sana maging mabungay, paramigong di para karela, at para kay katamo nangan. Nya batang abiyabeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapat pagsisyan, din kasalanan tamo, at anyaran pa may lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang parating sasaw kay kami, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo. Ikang kapilanman mga lingwan king ablas ning taong mayap apilubluban. Kristo pakalulo. Kristo pakalolo. Ikang mamantabe, king sukat ming tuntunan, king pamaglakbemi kay tisulip. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa daring kasalanan tamo, hidala na katangan sana king bie alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, tinubod ming kay kanganak, king yatu, ban maging tunay ng sulu. Itugtog mesa ng espiritong pengako na kay kami. Banasal bagming katutuan ka ring puso da ring tao, at gisingan karela, ing kapamintuan king kasalpantayanan. Ding sablang tao, may bait lasanang pasibay king bayo ng biyening binyag, at parating makyagom king banal mong balayan. Itiyadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemo, ating banal espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Magkarandang tanga po, king amano ng Ginoo. Pamamasang ibot, king libruning Exodo. Linabas ing panahon ating Ehipto, mi kabayo yang ari, ayala ng bitasang kamalayan tungkol kang Jose. Nga nang sinabi ka rin kayang sasakupan, mas marakal la at masikan kesa kaya katamo, reting Israelita. Nung sakaling lusuban da katamo ding kalaban, magkang makikampila pa karela at kaybat takasan de ing bansa tamo. Inyasukat tamong lumawe paralan, bang enala dakal pa. Uli nita, mibili lang kapatas karing Israelita, ban pasakitan dala king kapamilataning mabayat a obra. Makanyan lang may nga pwersa ring Israelita, king pamitalakad karing syudad ning Pitom at Rameses, api pagponduan ng kabiyayan at kagamitan ni ngari. Dapot, kabang pasakitan dala ring Israelita kanita na laman lalong merakal at mikalat. Makanyan lang may nga takutan ding tao Ehipto karing Israelita. Inya lalo ralapang pe manalipusta at alang lunos dalang pe pagawan laryo at ing sablang obrang mabayat king marangle binyera karela. Kanita minyayang uto singari karing kayang sasakupan, nga na karela. Yugseyo king ilog ning Nilo, ing balang anak alalaking mibayit karing Ebreo. Dapot, pabrenyo lang miye ring anak a babay. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing kasaupan tamo at yu king lagyo ning Ginoo. Ing kasopan tamo at sukin lagyo ng Ginoo. Nung ing Ginoo migpanig kaya katamo, nano kaya ing may palyari kaya katamo. Makibat kangeni o Israel, nung nakatamo penigan ning Ginoo, inyang ding kalaban lisuban da katamo, magkang penakbol da katamong mabye, uling maragul ing kasbura kaya katamo. Ing kasopan tamo at sukin lagyo ng Ginoo.
Ing agos ning albog, tiki na katamo sa at pepalbog. Linumod na katasa ning mabilis sa agos. Pasalamatan tayo ing Ginoo, na pepaintulot ing pamuksanda katamo ring kasalang. Ing kasopan tamo at tsukin lagyo ning Ginoo. Anting ayop miligtas tamo, king inumang dang bitag, mesiraya ing bitag at miligtas tamo, ing saop tamo at king lagyo ning Ginoo, ing lina lang king banwa at yato. Ing kasopan tamo at tsukin lagyo ning Ginoo. Parangalan tayo po ing maya pabalita. Tanggapan niya iting mensahe, anting amano ning tao, nune anting tune amano ning Diyos. Ginoo man tabi kay kayo, At kaya ka antimurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. Jesus nga na ka rin kayang alagad, ay isipan king dinatangku, ban magdalang kapayapan keti king yato. Ali, ko dinatang ban magdalang kapayapan, nane metong ay espada. Dinatangku ban pisalansangan ko la ring penganak alalaki, ang ponding tatangda. Ring anak ababay ang ponding indura. Ring manuyang ababay ang ponding katuangan dang babay. Ring maging kasalang ning tao, ila mismo ring kayang katubale. Nino maning ipalalo na itatana, o imana kesa ka na ako. Karapat dapat ka na ako. Nino maning ipalalo na yung anak na, babae o lalaki yaman, kesa ka na ako. Karapat dapat ka na ako. Nino maning mamusan king kayang krus at tuki king kagulutan ko, karapat dapat ka na ako. Nino maning sasagip king sariling biyana, mabating ya kaya. Nino maning mibabating king biyana, alang-alang ka na ako, akit ne. Nino maning tatanggap kaya kayo, ako yung tatanggapan na. At nino maning tatanggap ka na ako, tatanggapan ay itang mitubod ka na ako. Nino maning tatanggap king tinubod ning Diyos. Uling ning tinubod na ning Diyos, mirakayanan niya king ablas ning tubod ning Diyos. Nino maning tatanggap king taong banal, uli ning banal ya. Tanggap yan naman king ablas ning taong banal. Nino maning babi agyang king metong mong tasang danum amarimla, king metong karing peka malating deti, uli ning alagad ke. Sasabihin ko kay kayo, may pagkaitan king ablas na. Inyangayari na ng Jesus, ing pamanuruna karing 12 alagad, may koya kitang lugalay ta, banturo at manaral, karing balen, apakalapit karin. Ing mayap ng balita ng kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Magandang morning po sa lahat. Alam niyo po nung pinapasa yung reproductive health bill, panahon ni Pinoy, ni the late President Noynoy Aquino, ang simbahan ng matinding kumontra sa pagpasa nitong bill. No? Kahit pa po ng panahon ni Gloria na pinapasa ito, ang simbahan ay kumokontra sa pagpasa ng reproductive health bill. No? Siyempre po, mga moral issues yan. No? Pero dahil doon, makikita mo po na hati ang simbahan. No?
Yung mga Katoliko, kasi meron pa rin mga pro-reproductive health bill, yung pro-contraceptive pills, yung uh, yung family ano ba yun? Planning, no? na nanayon sa gobyerno. At naulit po yan nung gustong ipasa yung death penalty bill. No? Siyempre ang simbahan nanindigan ulit na no to death penalty. No? Hindi niya hahayaan na mapasa at hindi niya kukonsintihin yung kanyang mga batas nakikitil sa buhay ng mga tao. Kahit na ito'y mga kriminal. Kasi sagrado sa paniniwala ng simbahan ang buhay ng bawat tao. Kaya iyan nakagawa ng mabuti at nakagawa ng masama. Pero yun din po'y nag-cause ng division sa simbahan. Kasi merong mga Katoliko na nanggigigil sa mga kriminal. Merong mga Katoliko na kumukulo ang dugo pag nakakabasa ng mga kahindik-hindik ng mga krimen. At para sa kanilang kasagutan dyan, para matigil yan, ay ipasa ang death penalty. Pati sa mga corrupt, no, kaya mga nagtitinda ng naninira ng buhay ng tao, yung nagtitinda ng mga drugs, no, nanggigigil yung kahit mga Katoliko. Pero ulit, ang simbahan, paninindigan, no to death penalty. Ang paninindigan ng simbahan ay naghahatid ng pagkahati-hati sa mga miyembro mismo. Alam niyo po ngayon sa Amerika, kasi after President Kennedy, di ba? Catholic si Kennedy, mga 1960s. Ano po, 60s ba? Oh. Ngayon meron na naman silang Catholic President, si Joe Biden. Si Joe Biden ay isang Catholic. Masaya naman mga Katoliko kasi ngayon, after so many years, Catholic ulit ang President. Pero tinutuligsa ng simbahan Katoliko ang presidente nila. Kasi ang presidente nila, pro-abortion. How can you profess yourself as a Catholic when you promote and you support abortion? Mabuti pa si Trump. Pero Trump will never support abortion. Pero ito, Catholic, pro-abortion. Like it or not, pag mga ganyang issues, magkukos ng division sa mga tao. Lalo sa mga religious people. It's either you are for or against. At pagpanig dito, sa mga issues na ganito, kung pumanig ka, halimbawa sa death penalty, that means to say you are against Jesus. Hindi pwedeng nasa gitna. Kung nag-pro-abortion ka, you are not for Jesus. Kasi the Lord will never support killing innocent lives, yung mga babies. At ultimo po yung reproductive health bill. Reproductive health bill na intentional mong sirain ang likas na kakayahan mo bilang babae para gawing isang matabang lupa ng Panginoon para iasik dyan ang bagong buhay. Pero sisirain ng contraceptive pills. Against. Seption is pagbubuntis. Jadi, you are against pagbubuntis. You are against life. Yan ang contraceptive. You are against life. At kailanman hindi papayag ang Panginoon na kontrahin ang buhay. Nahaya na lang ganun pagsasamantalin ng buhay. Kaya ito pong ating ebanghelyo ngayon, ganito,
dapat natin tignan. No? Kasi nasabi rito na ng Panginoon na hindi siya dumating para magatid ng kapayapaan, kundi pagkahati-hati. Kasi parang it is unbecoming of the Lord. Gayong alam natin siya Prince of Peace. Pero He really brings real peace. Hindi yung the peace that the world can give, kundi yung kapayapaan na galing lang mismo sa Panginoon, ang tunay at wagas na kapayapaan. Halimbawa, yung nag-abort, siguro dahil natutuliro, biglang nabuntis, hindi niya kayang palakihin. O kaya anong sasabihin ng mga tao? O kaya baka malalaman ng mga magulang niya, bata pa lang siya, magpapa-abort. Nagpa-abort. Para sa inyo po, mananahimik ang buhay ng batang yon? Magiging peaceful kaya ang buhay niya? Alam nyo, ilan na po yung mga nagkumpisal sa akin na ganyan? About abortion. Kinumpisal na law niya nung una. Kinumpisal mo na. Dapat kung ginawa mo na yung penance ng paring nagpakumpisal sa iyo, okay ka na. Pero hindi pa siya mapatahimik dahil sa kanyang ginawang abortion. Kasi iba yung peace na mabibigay ng Panginoon. Siguro yung babaeng yon, kung hindi siya nag-abort at pinilit niyang itaguyod ang buhay ng bata sa sinapupunan niya, kahit kung paano ba yan ay na-conceive, baka mas tahimik ang buhay niya. Kasi ika nga, pinasan niya ang kanyang krus. Dito nga, ang sinabi naman ng Panginoon, sino mang di papasan sa kanyang krus, hindi siya karapat-dapat sa kanya. Kuminsan ang daan ng kapayapaan na binibigay ng Panginoon parang napakahirap. Pero it's the only road towards real peace. Kaya ito po, sana'y maunawa natin itong sinabi ng Panginoon na tunay na kuminsan ang pagpanig sa Kanya ay maghahatid ng pagkahati-hati. Pero sa pamagitan po yan, ika nga, doon lang nasasala kung sino yung tunay na sa Panginoon at kung sino yung hindi para sa Kanya. Sa mga ganyang usapin, doon na makikita natin kung sinong mananatili sa panig ng Panginoon at kung sino yung hihiwalay at kakalas sa Kanya. Tayo, saan ba tayo palaging papanig sa buhay natin? Kahit na ito'y magatid ng paghahati-hati sa pamilya natin, sa ating mga barkada, sa ating grupo. Saan tayo papanig? At ang dalangin ko palagi, naway manatili tayong sa panig ng Panginoon. Sabi nga ni San Pedro, Panginoon, kanino pa kami pupunta? Gayong nasa sayo ang salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon nating mga kahilingan. Tayong lahat na nanatili at sa biyaya ng Diyos ay nagnanais na manatiling nasa laging sa panig ng Panginoon. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginoo, ipagkalubmeke kami, ing tinape ning biye. Ginoo, ipagkalubmeke kami, ing tinape ning biye. Para king balayaning Diyos, ban king pamisulu-sulu ra king meto nga tinape, at king meto nga kalis. Maging metong la king kasalpantayanan king dapat, at king lugod, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ipagkalubmeke kami, ing tinape ning biye. Para ka ring pamuntok ding bansa, at ding karelang talawusok. Gobyerno ando sa ring karelang sasakupan, king katuliran at pamipante-pante, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ipagkalubmeke kami, ing tinape ning biye.
para karing at yuking bingit ning kamatayan, ing Eukaristiyang tinggap daketi king yato, maging metong yasanang pangako, king karelang pamibangon pasibayo king ligaya, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ipagkalob mi kay kami, ing tinapi ning biye. Para kaya katangang miyabe-yabe kaniting kapag masusyan king Eukaristiya, akam tantaya sana ing diwa ning katungkulan karing kalulu, ding ulila, ding ating kapansanan at ding masakit, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ipagkalob mi kay kami, ing tinapi ning biye. Ngeni po adwanta mo ing sarili tang kapagnasan. O Ginong Diyos, pakiramdaman mong mong pakalulu, ring panalain din kaya kangalipan. Sopan mong manyawad ketang ikatula mo, at ipagkalub mo ring karelang kayadwanan. King kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Dito po makasadyang mag-offer, tarakad tanot. Kinggamat mi daralami aining keking sarili babuning altar ning biyemi pabanalan mo sa tuwan balang paninap pangisnawami balang isipan at daptan balang kaburian at kapagnasan balang lugod at pagkaman kinggamat mi daralami aining keking sarili babuning altar ning biyemi pabanalan mo sa tuwan mi. Manalangin kay pakamalang kapatad, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tangkapan na saning Ginoo, itindaon karing gamat mo, king kapurit ikaligayan ng kiyan lagyo, ning kaya kataming kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, tingiran ming lupa ng Kristong kay kanganak, amin nye king kayang biye, banakabus no ring sablang tao. Kapamilatana, may puriing lagyo mo, karing sablang balayan, manibatan king asdagan, ang gana king albugan. At no ka rin man, ing meto nga sakripisyo, bidaw niya sana king kaya kang ikaligaya. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya ka antimurin, yat nayo rempuso yo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang kaninoy pa, Diyos kingalangang galubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu-Kristong ginumi. Kaya binayo ming sablang bage at dininan mo keng dake king kaganapana. Bisamat Diyos ya, linubas na yung kayang sarili king kaligayan. At kapamilataning daya ng mibubuking krus, inatad na yung kapayapan king yato. Ulinita mi parangalan niya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulanan ng bielanganga karing sablang susuyo kaya. Inya kamberi sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal yung Ginoo, Diyos Diyos ang ang may paya. mayupaya. Mipmuyi ing banwa ating yato, king kaya kan ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang kinlagyo ning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Mulinita pagparalampumi,
Pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami, manyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylas at kamatayan. Kinuha na yung tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Piraso niya, binyena ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya itikongan at kananya. Itigin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pepa salamat kaya ka. At binyan ng kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, hing daya ng bahay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dato niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Medea, Cristo Sinumbiang, Cristo datangnya, Datangnya, datangnya masih Inyang ini gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng may biyan ng anak mo. Darami kaya kaiting tinapi ng biyating kalis ng kaligtasan. Dahil ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Bapang mabaming pagamuha mo, king i kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban biganap yung ilugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, ati Florentino kaya kaming Obispo, ating sablang pari. Gana ka muna naman di kapatad ming pepainawan at maninaing sabing me, lalo na di Maria, Mariver at Carmen. Ating alwa pang mayang nabi, tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang angga, ban kaya ng Maria, ing birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tatu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amahan tala pangabos at may bukibala ng turo, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Ipami, at syuka banwa, misamban niyang lagyo mo, datang ke kami kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, ketisulip, antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibigay mo ke kami, king aldongeni. Ampon ipatawad mo ke kami, ring sala mi ke ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami. Ang magkapaisaw kintokso, ikabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Ban king kasawpan ing kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Uling kaya ing kiriyan, ating kaipayan, ating ligaya manggaman king alananga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakbang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. E mo sana babalik din kaya kaming kasalanan. Nang laban mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo. Ika mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ni Ginoo, tabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. May kakapatatangan po, masyatamang yung pupugayang kapayapan. Kapayapan, kakaingan. Kapayapan. Kordero ng Diyos. Amin lalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami.
Kordero ng Diyos, amin nalakoking kasalanan ng yato, pakalaluan mo kami. Kordero ng Diyos, amin nalakoking kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami ing kapayapan. Ing Kordero ng Diyos, ay minalako king kasalanan ng yato. Noon tamang mayawas king apunan ng Kordero. Ginoo, Ginoo, e kung matampantanggap kaya ka, dapat iyagkas may nga maano mo, kumayap na ako. Panginoon, turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa iyo, na mga hirap na dinaranas sa tuwin ay magsumikap na hindi humanap ng kapalit na kaginhawaan, na di naghihintay kundi ang aking mabuti, na ang loob mo'y siyang sinusundan. Panginoon, turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa iyo. Siklod, tamo po. Panalangin kang San Jose, itamangan po. Bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning nuwan a Birhen Maria, kaya ka in Diyos pinibala ni ing anak ng bugtong, kaya ka i Maria binili na ing kapanaligana. Kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tao. Nuwan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang ipa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Adwan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu, ampong sikanan pilubluban, at ipanluwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamangan po. O mapamakalulu, ampong mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami kaya ko, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi kaya ko ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal at tao. Adwan mingili kaya ko, ing balikdan mo kaming mipmunlugod, at iyat-yat me kaya kami,
ing makaulo mong gamat. Ing takot mi kin sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palasukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo lo, ring taong mititukan, manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila, ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, ating gawan dayti, makasalikot, at bukod mong para king kapakanan, ding memolen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, nurses, ading sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin nila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la retang lilingap karela, pagkalaman mo lang ngalanangkang kapainawan, detang mayang unabi. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasawap kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Mananon na sanang pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayang lub at kabanalan. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay dunin Diyos. Emo sana pisawili ing aklismi kaya ko, king kagulangan mi, nune bagkus mo kami ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malagod, ibabayo mo yung kaya kaming biye, kapamilatan niting kalam, ning pamanatbus. Kapamilatan niting saw, king alangangang kaligtasan, ing tunay kasalpantayan sumulong sana, king balang sulok ning yato. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Paalala lang po bukas, simula po ng Triduum ng Our Lady of Mount Carmel. No? Ano kasi kayong Kapampangan? Nuestra Señora del Carmen. Kaya bukas po ang misa natin umaga po bukas. No? Hindi po hapon. Okay. Pag nakapon bukas, abaking misa tamo po gat panapon. Umpisan tayong Triduum Mass ng Birhen del Carmen. Thank you, mantabi kay kayo. At kaya ka antimurin. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. Mayari ning kaya katang kapag masusyan, niya meta ng eni, king lugod, at kapayapan ng Kristo. Salamat King Diyos. Dakal po salamat, maya po oras kaya kaingan. Magandang araw. Marami pong salamat. Thank you. Miras na
dapat magrasyang oras kay kaingan ko. Kumusta na kayo? Palagi ko pong kayabe king panalangin ko. Mekat, dakal mo po ring sasengsing kay katamo. Uli na niting daranasan tangin ng pandemic. Dingmila ko tabyayan, o kapanintunan, mga man Nebawa City. Ding may ulila at may sakit no king COVID-19. Ding aliwa, baka mainit na lo. At mabubuysit, uling nga lang makalwalwal. Panalangin ko pinpuing sana akabisan tayo ng pare-pareho. Ing negatibong epekto ng iti. King kakatang pangkalahatan na kalusugan. King pamikakatawan man o king mental at spiritual well-being tamo. Ipagtapat ko po kay kayo. Kaya bing pisangban karing mituran financially kaniting pandemic. At pagkalungkutan ko pong pagtapat kay kayo, kinging parokya tamo, kabilang niya kareting mituran. Kareta pong first 9 months ko kaya king parokya, waling dintang ko kaya ni May 22, 2019. From June 2019 to February 2020, ikwata mo pong meka likum o meka save dita. Pero inya pong makbunging pandemya, ditak-ditak, magigisan at may gisan na po rin. Kasi naman po, isusundin kaya katang gastusin. Yung pasweldo tamo, yung pangamay kuryente, pondanom, yung maintenance tamo, then aliwa pa pong programa nga dapat tantos-tusan. Siyempre po may bawas na resesin ba, at may lako tamo rentals, kareng king hall, ang po pa king mortuary, niya makanyan pong nanapin, may langining kay katang kabaning tipan. Uli na niti, din po nga beko kay Finance Council ay happy balak ni yung gawang programa bang so pantaya po yung kay katang parokya. At ini pong programa ngayon dinamyan titulong Sao King Parokya ng Santa Monica Kayadwangan Daka. Iti pong programa nasa nang makali kong pondo para panastos ka rin sa blang pamangailangan ng parokya tamo. Makanano kayong makapakyabe? Lapitan nyo lamang po rin abe ko kay Paris Finance Council bahan makapagpalista kayo. At adinanda kayong karagdagan informasyon dikil kaniti. O kaya scan yung code king baba. Sa asan ko po kaya kayong taus-pusong pamakyadwangan kaniti. At mananasana ang ginong Diyos amayupaya yan ang balang mablas king kaya panyod gana ka. Ini po yung kaya kayong talasuyo among nga rin sarano. At bendisyonan na kayo ng Diyos amayupayan ko to. Ingig pa ang poning anak, ang poning banal espiritu,